lakle Inspector tayay ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯩꯔꯨꯖꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ 1,103 ꯁꯨꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯅꯅꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯔꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ 1,000 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ One Day Story Basanti Ay Basanti nang taribra na Tari Karino ayung atas koilak lakpay ito koy kauris bu karino mi Hay nasano pa duwari sano dum na mukam dawrage na ha Nadi ay na haibada su ita di nang na haibada di karino amukta su tabi ay amukta themba yadre na mo moy pabungo amukta ayuk sidagi na wakal si nena ta na layna na bane 카직 더 포타라가 묵던 강비오 가이도보게 모이 바붕이네 비쇼마니도 소마이나 숙잘라가네 소마이나 숙잘라가 시다 꼬이두고네 통니 갱닝 기드라바 노모토 소마이 통두 까리노 마칼라마가 레비오 가이도보게 까리노 캉데 레팜 자팜마 캉드레바 좀네네 하라우니 갱 벌써 끼바마 야위미 까리노 캉데미야 아이기 모응나니 동 캉레라바 와니 두부낭나 나디 이나우노보도 웅앙리두 까리노네 아이 마이 통다디 낭네 핵 빵누누시드라수 Tamo yesterday kari sole benatina ngang liba si kari noy du munna khalunya ha ei haujik ai in khalak pa na ha dong na hawai ha na khoi gi thonga daga lak tar hangat na dai na no fe to bu haujik ya bana tir hei madugi matam helaban ai wai ge na sa nu pa du bo nati nang na haiba de kari mata taro redro ha nati ai na haiba su ta di nang na haiba su taro redra haiwania o kari haiga da bano ai su khangdre moi pabung na sunya amuk to wari sanaraga yengbiuse aina haibadadi kari haigada bano khangdese mana ngame hekta wa hairuraga ima adu ada tor phade thaka eba moi pabungna hainara su yaidana ai aina karamna haigadori binone isa du ga igadi khara koinei wa ngang mudasu ai nangna mamani nangna khara naksalaga haibi yaine matam si theng khara bani ne ma tawri ne na tawre haujik ma lor matung na makha ta na kari no mana tawri sibo ha imphil tawba doctorate phangba ai madu ngai bang amaro ai madu ai ngai bang amaro harisini yum masidane ai di isu ningwa khang ma ngamdran isa ai mogi makha da ne isu ubani ko ina pamli base adha tai marandi leitana sangom janingi bai du ramal o nare lera ga na sangom jabiyo narandi songlei leitana ne sangom janinganu mamo phau leitri masu uningi kadai digino masanu pane na ngangna ba su yadi karino ina tawjagadori sibo nati kadai dugi kolaga puthorok kadunu haiwani mi aibo ai adu da khangdi nang mamani nang pumna mang amli minatro ai asuk kuini yum pandana hishamadi phangjaredana ha makha tabadi ai harisini isu pamiko isu pami haribasini kaino da karai degi lawruduno maida asibu wari ni na ngangi sibo ai wari ni na ngangu nati kolto yamna thuno kolto ai ne ngasi ne koidau sawgalkhana yumdagi thokhibadi hanjanjaro harisini ai harisini ko ai yumdane amu hana changjaro harisini ko maida karino khangdi moi mapam sa se hairuraga ngangora yumda changwa yumda hanjalo larik tamge hai larik tamhali larik tamadu to hairu besu yumda changwa hanjalo hai eme tamge ge eme tamhali eme loraga makhamu imphil du ada tawraga doctorate tawduri mingi mamangda doctor taptri phawba yum paloi adu tawra kanagi wab lawdori no khangde da yum masida leifam chafam khangde hanu thangsidani ukai taktana loire imai pe ma iru yang tek dana lore khwang na marol ma nariba tingkhalu badu masida ge ga law ay haujik si ngose lengba yaba na te masida idana moi pabung no maning da mu mamang do basanti kero le kai ngang na phawmane ai ubadane abok ine na kaudre basanti na kaure ai kausunu ne basanti kaudre dia ai nangbu karino ne arangbi na kauga bro ha arangbi na kaubi abra ne ai ne matam mahal anu harisin ai bune ningai chakri phati haijuni ngonda tawgun ai ni yamne yangna haribasin koldo na sanu pada taw ngasi gi numit ne yumda halaktraba ai ne ai yum se thado gai sakhi dorim kadai dono mara ile ru doribni ko namana sa hun to mergai kadai dono ma chatkhar ga lore dai maida moi pawung se kaino anga ma sa dona tawri du karino mi nati ai bu kari taw jau haibano nati ai na nupi du be hekta thiru ba ya bro ba
이몽 어시다 너짜누빠 야우드는 미기 마짜누피 쿠당 빠레이다 싱마 야브로 아이 아도 나 강데 아이나 하리베시니 나시기 놈이다네 아이 염데 해 칼락트라바 아이디니 야로 하리베시니 와 짭짜는 가는 거 돌비 하지 꼴도 아이나 하리베시니 아우자 호지 아이기 망스도 꼴도 마이피 마카리노네 따우도리시보 아이보 호지 꼴도 하리니 마짜누빠네 sakta 지금 마시다이다 아 타박 따우리 라릭 빠리 아두 아다 하락다나 헤다 또가도리바 아무튼 yen게세 빠이락가드라네 따우리시보 마파기 sakri 막네 마사기 모ong matawni karino chale paira di panida ay paira kani to pare ibungo sanjo kaidorgi ma kai lerege kai suleite ni ibungo nangbu imana ngarang wari sabudu bu nangbu kari khalage nangbu kari no imana haidubu nati babungdo mutu wakal tanana bam thayu kedoki aine tawri thabu si phagi sunati 혹시 북거리노 이비 용반먹이 와하리두고 아이네 용반먹이 와칸 까리마다 칸드리 아이원도 누비 양앙이 와칸 까리마다 레이트를 거이마 아스 낭나 마루올라마 나파나 마루올라마 나시기 놈이다 할락다디 용 타도가 잘라니 하리니 낭보 에 거리노 하시고 거기 바쁜도 bunga 오라고 나디 앙앙 사동나 토리도 북거리노 오 강대 라가네 까리노 하이나루로 아이네 나 코이기 사크리세 이카몽 감드레 나 바봉노 마루올라마 용 마시다 라가 용 까이 바나버기 와리 사느니 낭나 바마 레르가나 카나노 하로 낭나 강나바 레르가나 카나노 시니다나 나트라가나네 까나기노 마사 마수에 다 하이나로니 타시드네 또 루홍가니 누미다 파바미 yenga 루홍가시 다 하리네 스카리노네 하리시고 이마 나티 루홍바보 노마데 담이 하이나르가 루홍야브레미 합타 아마도 미 강나르가 루홍바야브라 혹시체 용반바세 마싱루바 레이트르바니마 이마 능시사나네 레리브도 마사 강다바 모모 부살라가네 이마 아이사 아이코이 마센기 마락타 싱집 타다나네 능시나드나 레이도 서르푸디 혹시 하라오라오 레리세 마시마톰 클레기시 이마 아이용가 반응디 용반드르버스니 이마가 바bunga aina ningsijana sewa toradi yaba natro imai pima napagi chakrina marolama machagi chakrina marolama idi khanga ngamjadreda imung asidane iru yangse loina tektana loire ni bungo nang lagane karino haina ba yadro ha ngasi numi chupai laone napaga karino haina rulo somdane marolama napana haina de nangi dugi adagi matasa aingonda lepham chapam khangre housing ngangnari bese nakan sida lumergane mamit manachit phantoktana loina tadana leiriban lao nang yumda lagane nang na pambo rabsu pamdo bo rabsu yum sa haina rulo ai leiba ngamdre bungo aine yamna wari ne aibo ai yamna wari ne ima angang masagi mongdo toron hoi babungdo amtu wakhal tana na bamtai aine matam khadi lakbe ai lakpa taragasane ai thama lerga lakhe haujine ai yamlo project khai tori nangi project adu ada ka duibungo aine karima ta khang ngamaro nang lagane na paga haina ru loi bungo ai dine karima ta ni mungo sidane na khoi gi wase yaujaro na khoi na thokpa na pa na sa haina ru lao ai ngamdre moi babungo karino adai de lumaga ta do soro na sa no paga haina ru lao horen engondane prok chaktana na ile pham chapam khang dabdo ai ngamjaro loi lao ba sida haina ru lao na sa no paga haina ru lao ba hai ai na hari basin 마부 좀 따로 아이 몽ong아 세기로 밑에 락트라바디네 아 산조 나빠 유마시다네 이상으로 아이 삿크라가니 가다이도놈 이샤시 파티 이모우도 못한 념도 부설라가 이슈 럭나들의 유마시데 레이게 하이보고 나 코이네 이모우 어머디 아이기 라카도리 비슈도 우한다나 이부 시엔가도리드나 이샤 파티 히다고리 마얌 사들 본시야 시티엔가도리 하이보고 나 코이네 이부 타자디네 하 파레 나시기 밑에 락트라바 아이디네 아이디 하리베신 아이 юм마세 아이 타도 잣카라다면 까리노 하이도이마 까리노 юм 타도 잣카네 하브르케노 아이 마생 마락타 까리노 아이 까리노 도르시보이마 아이 레이팜 잡음 컹드리게 도르게 오 캉방 감자드레 마파기 사우네 마짜기 사우네 마락시나 아이디네 오농 아니 카락테 예룸 오레 예룸 세 모이 바봉세 포점도 파이세 세 암도 파이세 세 바봉 안가 무사 사론세 아이 타마 레르가 라케바 아두가 바봉 능 티제나 와리 사나시 바봉 ai matam khare de yung kai pan mo yo phamse ai kari ma to ingo da pan bi na sana ning zer gi ba malang se thunam dai sta pam kari gi ingo da yung pan ma tu da na tok sang bi sibo pam ai pam do so hana ai jak pam ai yung pan der ba se pam kari hai ba mama ba pa gi nung si ba mau lak la ka ne nung si ba kai ga da bi so kari imong manung da dai yung ba chet ta do so ro pam ai khoi hum nung si sa na ne le bi se adu bak le si pam na sana suoi der ma ki ne 바봉가 이마가 세바도그니 아이나 밤레 못 반담세 마시 파보도 용적기 아두 그래 이마가 바봉가 이 닝티즈나 이 세바도그기 떠라니 나산 하이제르 시 타자비고 세바도르 바봉가 모두 이마기 닝바 퉁나나 바이 쇼에드로 어느 저기니 바봉 하이게 더블로르 봐
ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯪꯗ ꯑꯩ ꯃꯪꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯪꯕ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯪꯖꯔꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯈꯤꯁꯅꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯍꯤꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯨꯏꯍꯧꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯆꯍꯤ 34 ꯌꯧꯁꯜꯂꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨꯁꯜꯂꯅꯤꯌꯦ ꯍꯅꯨꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯈꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯦꯅ nakwokto sama ma hauda bage se anopto samaina atha ba mupaga namittuna hawaijar maru mukta palaga sida ha pitru piega samaini yenga matamdu dadi kanana pambi dorige ha kana pambi dorige ekhoisu shondana taibangsi thado ga chatkrani do matamdu da nangna thanta saw khrabu yum sida nangna le hogo dori bodo nangi da mukta senbi sabina na bakana mata leita ai pomno makhanga bani aina kharaga yum se thengna panba go oire nangbu khara thengna aina phangjaba go oire pomno makse mu masida di chai mu so mu khara thengna mu phangna na bagi tanja sinang na mu selei bani na pau angang masa un biro se aina haijari basini ai thabak yamna chele pau hai nang thambadi thamko ngasigi numitta ne nang yum masida laktraba ipane yum masi ai thadoga ai sakki ge dorbi nang khagedra hau직 तौरीबेरांग चिखंगेदरा चिंखोंग चिंग्यादा कापनारिबा तौरीबा आइसुने आदा चलगा चिंखोंग चिंग्यादा लानजारुगो दोरिबे नंग लारो हाइबा नत्रो नंग नुंगाइने मफम अदुदा इम्फाल मयोंदुदा लेरो लोजिंग लोया सिदने आइखोइदिने युम मसि थादोगने चखरगे यमोय मसिदे खुनसि काय दरि सेनरिबा चिंखोंग चिंग्याजा कापसलैबा तौरीबा खोलिबा मयामसु उरेदना इपा सुलान चलगे आइ हारिबसिन इपा लान चलगे को आइ थमे हेलो थमख्रेनि तौरिसि yumna khara lapaga aidinga sinumidang waram thabak singchu lusilamdrabadi yumda satpadi pharak tani se tawrse satlaga namu kamdauba satraga namu akhoi pamung namu kamdauba tawgodoris khangre ta tawris yumna khara thapaga masrigi lusiandabadi ade parapram to lusiangi karino aina tawgodabasibo moi papunga nasanu padamu isau langchalidubo nachanu padubo mo warauramani ni tawridubo hey warauge warausan ai haribasi ngasigi numita lakku laktraba aina ala lan kapna phamdari isat khargadam kari tawrone isa imo su uba phangoi doba shiba ki shiba leiba ki damangne sirabasu ai chat kharge horena chakhara chengpa khari yomagane ai thangjo wapak pam pairaga yekna bom tang halamaga sirabasu siragadam hai de ke dobo ge moi pamu आइबो मचागी सरौन मपागी सरौन नति माबु लाकनी हाइब्रो करी हाइगेबा लाकनी गमता हाइदे फोन दो आइने थमजनमन मानने खुइबो हाइ सेवा निंथि जन तौगे अदुबो ओइबे याबो वारेन सुम नुपि थिरोदोरि मदिगे डॉक्टरेट फंगना भोनबदा सुम चिराइदो सिदगी सुम तांगकुदुगे से लुखम योग्रनेबा चिराइदो सुम नोंमनो हंजले आइने मरोलमा युम कै पानबा सिदने थेंगना युम से पालुबा मदिगी थेंगना युम पालबनिना इचामु याउद्रेदो अखोइनिना मसिदैदा लफोइना से खोंबान से तुंगमनि नत्रा इचाजे फंगजन भोनबदा मदिगी चिरी लाउर इचाजे फंगे थेंगना मदि युम पाले थेंगना इचाजे फंगा इचाजे पाखंग फाबा गाइबदा कयाम वाइ मदिगी मानोजे एमए तमने दु तौनी इम्फिल तौने तौ लेरेदो मदि डॉक्टरेट गाइनो होनबदि आइदि लोरे चहिना आदि यौरबा इमानब पुनो मने लोइना तुरेन मपान मै याइनख्रबन आई वा मखा तानिंग मोहि पाबुं यामना अहल ओइनिंगबसु सानुदा इमाइ पेमा लुहोंगबा सोरा देब कर्मदा ममांग फंबा करिसु ओइद्रिको मोहि पाबुंना अहल ओइजानिंगबसिना यामना सिबिनिंगबदु ओइरा माले अखोइ गाइसे करिम खनबिद्रबा हेक्तो हुंदोगे हेक्तो यामना सिजानिंगबदो यामना सिजानिंगबा सिबन गई हैब्रा सिजन गई हैब्रा कइनो अदु याम ओइजानिंगख्रबदो हाय बसंती चै चारकनी को लुखुमदा लरिबा चैदो थाउक तैरगने फज्जना थाउक तैरग नयांगने त सानजनी हाय आइना हारिबसे यारे माइपी मा मपागी सरोबु खांगद्र मचागी सरोबु खांगद्र
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕꯁꯤꯐꯥꯎ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯁꯤ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯒꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯔꯧꯗꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯖꯧ ꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이만하네 좀 더 락다 봐야지 ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯣꯝꯃꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯈꯥꯡꯉꯤ 이마도 ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯅꯦꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯠꯂꯒꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄꯅꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯌꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯀꯥꯕꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯦꯛꯅꯗꯦꯗꯅ ꯈꯔ ꯃꯆꯤꯗ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧꯗꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯥꯞꯅꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯞꯅꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 10ꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯑꯗꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯁꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯗꯤꯕ꯭ꯌꯥ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯥꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯒꯥꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯐꯕꯒꯥꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯕ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯅꯕꯒꯥꯏꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯥꯗꯧꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯕꯒꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯣꯝꯁꯤ ꯃꯈꯟꯅꯦꯕ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯩꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯁꯣꯝꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯎ ꯋꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯁꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨꯅꯦ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ 이마도 ꯕꯣꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗꯩꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗꯕꯨ ꯆꯠꯅꯦꯅ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜꯐꯥꯎ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯣꯕꯅꯦ ꯅꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯦꯍꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯥꯗꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯀꯣꯏꯅꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯪꯉꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯪꯉꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯅꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯕ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯣꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯒꯩꯗꯣ ꯑꯃꯇ ꯀꯣꯏꯅꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯅꯖꯔꯣꯏ ꯑꯥꯗꯅꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯁꯨꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯨꯗꯩꯗ ꯁ꯭ꯇꯤ ꯇꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯈꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯕꯤꯗꯦꯅꯦ ꯖꯣꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯔꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯡꯉꯗꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯁꯦꯠꯂꯤꯅꯦꯅ ꯃꯊꯨꯟꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯟ ꯅꯥꯟꯊꯔꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯖꯕ ꯇꯣꯡꯉꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤ ꯒꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯒꯦꯔ ꯉꯧꯒꯦꯔ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅꯦ ꯂꯨꯝ ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯚꯤꯝꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯚꯤꯝꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯖꯤꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯝꯗꯒ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯍꯜꯂꯒ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯑꯒ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯅꯦꯆꯔ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯆꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ
ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯇꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯔꯣꯕꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯧ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥꯒꯗꯧꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯖꯁꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯈꯨꯖꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ 이콧 빨리, 이찐 빨리, 이나 빨리, 이밑 빨리. 아이수네 미네. 그래도리 하이노. 윤반들서 좀 힘니에. 윤반다분 누피는 시그레가나 따브로. 숭시시로 이베마. 아이기네. 왔다나 봐. 아이기네. 아마따 민고도 미반 땅다나 보호나르디네. 로레. 학상 파바. 아두가네. 수바 노마 간바. 란툼 왔다나 보호나르가 로레. 부디록싱 레이버 로레. 그이노니 강. 탱그레 로세. 포치치 크로파이 비로 로세. 사이보동 파킹 모동 팀비오바. 플리즈. ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣꯕ ꯏꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯔꯥ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯂꯣꯛꯀ ꯈꯨꯔꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤꯅꯦꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁꯇ ꯇꯣꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯂꯣꯌꯥ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯄꯣꯛꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯕꯦꯒꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯥꯗ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯕꯦꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟꯖꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯦꯔꯤꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯕꯁ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯝ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯟꯖꯨ ꯇꯣꯡꯂꯝ ꯁꯟꯖꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯆꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ IRBꯒꯤ ꯄꯣꯁ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯆꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯄꯟꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯖꯥꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯕꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯨꯝꯊꯅꯔꯒ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅꯥ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯗꯥꯗꯥ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯁ ꯂꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯔ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯦꯛꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯁ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ
ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤꯌꯦ ꯁꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯦꯜꯂꯣ 그만 가면 그게 요새시고 시리 야 손아 그럼 깜짝 그게 요새시고 그게 너무 있는 미력자 놈이 깜피시고 강들에다 떠오르시 막으세요 그게 너 떠오르시 깜짝이야 에이 찔러 손아 그럼 찔러 쿠라이스도 깜짝 에이 이마 깜짝 뭐 거기다 그 다르자 거기서 다 그다음에 맞으면 이 말이 얘기하고 나서 미가 좀더 콜라이라고도 까림 하이더라 거기다 콜라이라고도 건다봐 깜짝아 아 씨도 다르지 또 그래 이놈 뭐냐 미력도 뭐이는 놈이 깜짝이 좀 그래 이놈 그게 콜라이라고 봐 미치가 시죠 하여간 저 옹생치 그래 얘기를 짚어가더니 왜냐 씨도 다르더시 다다 mày promote sao mày kêu nó nói sim ngô mày cái xả lại không được nó bị ngao nó mặc chân ôi này trên này số nó nào nó mặc nó nó sao nó bị mai về chừng mày nó mặc nó cần nó xôm được ôi này trên cái không có gì luôn nè ôi này tôi sẽ cái gì mà đi chăm bây giờ mày mà sẽ gari tham đơn này đi hàng ngọc hay mua cái gì đấy cái tao nó mới được cặp cho nó tôi 다다 아무도 이놈 뭐이는 빠르가 내 마이가 따블 게 놈도 cái gì nó không đi 내 박스 또 이몽지 이봉어 cái gì nó không돼 미기는 네 lối này support tôi cái 놈도 ai coi gì thế này tao đi xin cả phát chúc lẹp lẹp tiền 다다 박터뷰 너리 씨 박터뷰 이거 저 lấy khoang nhiều nè cái này tụi nó tao đi xin 시디 anh chụp bao xoay để lấy ra tao đi xin 다다 hai người ngầm để 시디 그리고 먹고 있는 깜빡이도 머루시는 빨라버리 거기 갖다 다이 다거든 이거 뭐 소이들어버니 뭐두니 시르가네 너희는 마사마 사나 망잡아 마사마 사나 아따따 누구네 막통이 뭐 다다 막터뷰 하나 쟤네 그러니 그럼 쟤네 그러자 아쉽나 마이케이 살아이 강는 미야 뿌너막 마나 힝내나 버체나기 암만발라북 암항아두다 파우로가 마나 톡포차나기 찬주 마학수 마학기 모바일기 토르스도 깝두나 लबुक अदुदा पली थी मोबाइल की तोर्स काप्तुना महक चलम अदुबु महाना चलिब लंबी अदुदा लेर खुलक ताब याब लंबी अमता लेरमति नुमिदांगी मतम गो ओइबगा माना थोको चनखिबदगी महाना चलिब मफम अदुदा मागी तुंगदा कनागु ममता लालमति अदुबु महाना चलिब अदुगी ममांगदा पली अमदा नहेब मखोल अमा ताकी कना ओइरबनो अखोइगा हौजिक बस लामिनबो ओइबिरब्रा नत्रगा तुंगदा लाकपा मांगदा लाकपा चेलकपदा माना थोप चेलकपदा आइदी स्वाइसिदा खोंसे लेथेख्रबा अदुगी मफम स्वाइसिदा अतोप इमानबा इमुंगी मी अमते याउबिदब्रा कनासु याउदे आई लोइना मा थोप चेनख्रे आइसु मफम सिदा तुसिनबदगी आइगी फोन अदु कोइथि थिरमने अदुबु फोन दुदि लेरे अदुगा खोंग असि नेथाबा यादबदगी स्वाइसिदा पलिसिदा लोतुना लेबने स्वाइसिदादि कनासु लारो अदुगा मीना लालगा एखोइ मफमसे नोंमैना कापा हातकदब लेथि मफमसे लापसु लापे नोंमै लाखि मफमसेदगी स्वाइ फावबदि नोंमैना कापसु मरुबदि यौरारो अदुबु सोमना पलिसिदा पाक्थरगा लेरमिसदि यावना फै करिगुमा नोंमै कापलबसु पलिसिदा लोलबदि अदुम नोंमैना पालरो करिगिनो खंदे मखोइना मिरक्ता नोंमैना कापलिबदु तसेंगमदि कीनबा हाइदुना मथक्ता कापोइरमगनि अदुबु नोंमै हाइबसि अखोइदा मचिन ओनझलक्त्रबसु मखोन ताबदा दुम कीदना अदुबु हौजि मतौ करमदा खंथे खोंग असिसु नेथाबा यादे करमदा चटकदोरिबनो खंथे आइसु मयामना चेनबा माइकैदुदा आइसु चेलकपदि अदुबु नोंमै कापलकपदुदा थवाइ हिंगनबा हाइदुना आइसु पलिदंग हाक पाक्थदुना अहलमगा लेरम अहलदुसु माइकै अमदा सेनख्रे अदुबु नोंमै कापदु खरा लेपगा अइना लाक्लिबा लम्बिसिना कंफाल तागनि खन्दुना आइसु पलि खला लाक्पदा अइना लाक्पा लम्बिसि ओनर माले लापना येंबदा युम तारिबा लम्बिसिंगसिदि उन्थोकना लापख्रे असोमगी बस खामिबा सोरok वांगमसिगि नाकन्दो ओइरा माले सोंगी माइकैसिदि इरंग लंगनासु ले इसिंग लेबा मफम ओइरा माले अदुबु सिदगिदि चिंखोंलोमदा चलगदि सोइदनमखि युमलोमदि ताबा यागनि आइदि खोंगसे
नेथादुना चटपे यागदबसु मानद्रे करणा चटकदोरिबनो खंगथि वारोबिबदि यादि ऐ खुत्तु पाइरगा खजितंग सौरगा चटपे यागद्रा ऐ खोंसे नेथाब याद्रे ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯊꯣꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯕꯨꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯕꯦꯔꯥ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯝ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯆꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯥꯕꯨꯛ ꯌꯥꯟꯕꯤꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ 시도 빠비요 시기 쿠스 빠비요 아이나 목 마라모이라가 솜다 목 예실래 그럼 또 그더리구나 아이나 마라모이라가 계속 가벨레디 미에만은 미에마기 마땡 방바디 미오비게 토이보다 다르마니 하이네리보다디 아이나 다르마라이베 얌나 사바기 와나디 시기 피범시다 아이나 솜부 그럼나 람방시도 혼동가디 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯔꯅꯤ ꯀꯥꯕꯨꯛ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯤꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯨꯅꯦꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯊꯥꯡꯒ ꯆꯥꯗꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯟꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎ ꯃꯥꯜ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯑꯦꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅꯒ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯕꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯦꯡꯉꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯉꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ 아다 람비도 람탕 사대 하이드나 아다 람카이드 가이루러버니네 아두부 막 락드레 가리 뿌너막 아맛다 락드러버니 마드나테네 아티앵모다 락고 랄론비 마나마싱 요르 사키비 마이비엘 이세 이철마야 파우바 아맛다 락드러버니네 아이 가리노니 떠우도리시보 아이보 하우지 가리 떠우드나 마부 버스 마낙 아다이 유튜브 레럼가드라 에씨 남비두다 목 샷루러버니 목 카르퓨 탐잔크레 아차 오옹싱나 목 가리 하이락가도리브노 캉드리네 떠우리스 남담마시다네 이랑 핵 톡파 마탐다 사톡 자신 떠봐 아시구마 ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯔ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯩꯁꯦ ꯏꯄꯥꯏ ꯍꯧꯔꯦꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯄꯨꯁꯦ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤꯞꯄꯨꯅꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯅꯦ ꯂꯝꯈꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯅꯦ
마나 라오 하이버 모펌도다 이 잘라가 마부 로루나바 셈사게 에이 세세세 나학도 보터 세 나학도 보터 고세 에이 비나 아무도 보터오니 낭보 모이 빠봉 가람도 보터가 더리베노 너무이 깜나바도 쇼에 하이버도다 마부 야오르바 잘라네 에이 누피 쇼파 야오데네 낭보 아이나 하리바시니네 아이 아무튼네 와클 따나 레라모세 아이네 람카이롬도 아무도 도기게고 아이 하르케세 아이 아무도 도기게 고 아이 아무도 도기게고 असुमना मेरी नामा युमदा हलक्तबगिदमक ममा मपा वारम माकी फोन स्विच ऑफ ताकिबन मरम ओइरगा इमुंग मनुंग पाव फोन ngamkiti amaромda sanjugi phone adusu torch oina season aduna makoi ni lori aduda sangna lakibana maram oiraga maki mobile adu mai yaudabadagi mutkiram amaромda sanjugi mapana nongmai lakpagi paw adu takibada machanu palambi de halam ngani habduna pakatpadagi machanu pada call thok adubu matam adudadi machanu pagi mobile switch off takibana maram oiraga phone switch off laikibadagi mama mapa su pakatuna leki amaромda makoi ni saliba lambi adu mapunsigi hanana satpa lambi aman मखोई मयुम योगदबा किलोमीटर कुन हेना वातुन लेबा मफम अमा ओइबना मखोइना चटलिबा लंबी अदु सिंखोंग अमगी मनाक लोमदा असुम संचिनखिरम अमदी मोबाइल gi mai mutkhibaduna मखोइनि सिंखोंग योरमदाइदा चपलेप्तुना मखोइनि पली अमदा पाक्थदुना लेखिरami अखोइना लांगे मफम सिदि सिंखोंग लोमदा सुम संचले अदुगा मफम सिदि आइदि अमु पोबो चथि नाक्ति मफम सि चतखरब्रा कदाइ लेगिनो आइदि सोंगी साइसे अमु पोबो चथि अदुगा एखोइना गाड़ी तोंदुने हेक चटपदा सिंगी ममांग थंगबा चिंग ओहांग लेबसिदि हे हे ओइ अदुबु चिंखोंग असिदा असुमना अमु फावबा चटकने हाबदि आइदि अमुक तो फावबा खानखिबा लेथि अदुदि आइगे चमानारे नाहकसु आइगी फोन यारिंग इस्तेगी नंगी युमदा फोन तौ हाइदुना सो आइसु हायौथि अदुगा फोन सिसु आइसु नसाइदिगी मै कापलाको अदुगा आइने लाकपदा चार्ज से तंखाइ हिना लोइरगा लाखरब युमदगी हिमागा पाबुंगना सोइदना फोन तरोंगन फोन सिसु स्विच ऑफ ताथोख्रे अदुगा हौजिक अतियादा थोक्लिबा मुसिबा थासिना खरा थेंगलपगा खरा nganbadi हेंगलकने ngasiसे तरा तरे निपान नुमित ओर माले आइगी नुमित का मत खंगते आइगी खोंगसे नेथाबदे यामना नारे करम तौनी सिंखोंग असिदगी खजितंग हाइगलगा अस्वाइद मैंगा लेरिबसिबु मैतै ताबो ओइरमगद्रा नत्रगा अतोप जाति तारिबा जाला नत्रगना एखोइगे हाना सुनरिबा असिगी जाति ओइरमगदोरिब्रा अतुदि आइसु खंबा गमते अस कमदोगनि संगलगा हंगलबा याबदि नथे अदुदि असवाइबोक्तंग खरा ngau चलगा यंगसे करिगुंबा मीगी मोंग यंगसे अदुगा यारगदि नोंगात पुंग तोरक नत्रगा थासिना खरा ngala पोरगना खोय अतोप लंबी मदा चनबा तोरसे लाओ चसे आइगी खोंगसे नेथाबदे यामना नारे आइ सेटपा ngamtre अदुरगा से आइगी खुचिदा सौगलगा ngasai lapagum se amuk chatnaba tokse hoi aina maramorega somda aini yamna ye saidigi chatminari bese ekoini ming phawba matang nade aibudi merina kawi oh aigina sanju oh ngasi se onthokpa tanja amada thengnaba haibada asumna थेंगनो हाइदुना तमखरबा जाला अदुदा तारेदा आइ सोंगापन पुनसिदा आइगी नाक्ता नुपी मना यार हाइरा रोइदा वफम कई दौरगे आइना मुक येसेनबा नते अदुगी वफम नते आइना वफम से हाइबदा नुंगाइत्रि आइसो मंगो मने नसिगी थौदोक असे पुनसिदा अमुक हना काउररोय करिनो आइना अमुकता मंगदा मंगखिदबा थौदोकनि अमाबोरे इमा खोइना यामना पाखलमाय सोंगिसो इमा होइना फोन तौरमदि यामना पाखलमनि अदुबदि सोइदिना पाखतकनि लाओ सोमना कंदा ऐ सोना वाजौगिरो वाजौगा आइको अब करिनो जमी मरोलोन माले अमुक तो गाइको से सिदा 박터세 너 손 सिदा 박터 से 에이 그리노
ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ Lakle lakle Inspector Tayay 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 Lakle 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 Inspector Tayay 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 Uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Inspector. Tayay, tayay, tayay. Lakle, lakle. Inspector. Tayay, tayay, tayay. फाजिल थमोइना खोइ थुम्लाबा खोन्जेलना चिंसिलरे ममोनो खिचमाना असाब फाजिल थमोइना खोइ थुम्लाबा खोन्जेलना चिंसिलरे Chai thawai se nungi dama
Puntagi marup ninanggi Mayrani mamdaba lambihi Kathopada chokthada hakchangni Nungsibaigi bo Niyam na kaunay sar Jingmi tammi musalman Kisili tayay na chitna Sinmi gi puthapam jem Kalachay na changi thamoina Oy jagi aigi bo Oy jagi aigi bo Oy jagi aigi bo Ima nungsibi natambak na chawi na poksaba kaya gi matik sakthuk saningay huwediba Ima nungsibi mirol chama lakshano ngamloy na cha kaya gi igi iche na leptriba phawa pomnapam ima bu munkiba kanana Pari nungsiba ikmo nungsibi kambi may huraba imabu may kanbaday jagi Yai binathawai mga magtab manglabarani jagi Ima ki pari Imo kau gini Pale mamagi mikki maniyo Pale mamagi mikki maniyo ayukke na koro ahingi na thaja ayukke na koro ahingi na thaja Hayramda nangna chatlabara hallakpa yadrava lambiduda Hayramda nangna chatlabara hallakpa yadrava lambiduda
장가나기 타와이 오이바 낭부 거리 바시 목당 쿰라 코네 낭부 장가나기 타와이 오이바 낭부 거리 바시 목당 쿰라 코네 낭부 It's now masho pira ichinnairi Thamoi masolai krak chatle Sana lirang pai la balim kaya na pambong tanggat okli ng bungay riye at tamba Miklo kat sana lirang pai la balim kaya na pambong tanggat okli ng bungay riye at tamba Imagi pare imagi imo Jen khano langam hiral pai do na Fare kang lay imara yai fare may trabaho na yai fare Hanana Takachari, Sigi Latok Cherry Inspector Degi, Hanjin Baby Soul Sing Amaga Chamas from the Taruk Sugatangakta,
One Day Story haina mingtholiba episode nongmagi oiba wari lantok chakiba asida tabiriba mijang tabiriba khudingmakpu hanana thagachari loina ngasigi tangka asida pibirakpa feedback abadi commenting tatakna pajogi sanaibe mawaka thagachari thorom saruk yabirakpa madam Susla Okram Pabung Jayanta Kumar wari se yamna fazai haina takpirakpa thagachari Mabimola Koncham hanana thagachari Rovita Langpok Pabung Laisram Radha hanana thagachari thorom saruk yabirakpa Sir Zemski Seisu Fazai Warisu Fazai Sir Tayaidi Pura Wari Pambini Mahina Jum Jum Panba Pambi Uzau Pamel Uzauni Maka Kaurang Nangaijari Haina Takpire Hanana Thagachari Pong Laisram Radha Makunjeswari Devi Thagachari Sir Suresh Singh Abema New Laisna Taram Nokchari Madam Sanjanba Manandi Thagachari Thorom Saruk Yabirakpa Pabung Jayanta Kumar Sorok Haibam Vivemcha Sir Khoirom Robindro Thagachari Sir Robindro Khoirom Thagachari Sorok Haibam Vivemcha once again Thagachari Maibam Holding Tokong Miss Prosperity Gi Mayekta Miss Nirmalana Sakiba Isai Amna Fazakre Wahong Radio Sir Sujit Pusu Thagachari Hana Takpire Hanana Thagachari Ma Madam Susla Okram Hanana Thagachari Sanaibe Mawaka BK Kuman Pabung Jayanta Kumar Hanana Thagachari Madam Romita Sanasam Tentang na patok siya ba sida sita nanta ba yawarga sumam na waro bita na bahayjari matang gitawram isay sak na sige na mag YouTube amadi Facebook talay biri ba sing na matang gi-paste talak biyo loina nga sige special isay sak na sitawram ni tamjari ba first prize second prize laikre to bu third prize ki oina di mayambu puksel chawrabi mayambu ngaijari hai wafam tamjage Loina na Facebook Live ta laibiriba aribam Radha Pyari Thagachari Thorom Saruk Yabirakpa Sing bani imagi tampakta chenduna chongduna sanajaba imagi tampakta Sizage hingjage mapok koding da imanung sibi hana takpire hana Thagachari macha thoi Thagachari Thorom Saruk Yabirakpa Anil Kumar Sagol Sem Madam Binasaki Devi Atokpam Pramila Ahibam Thagachari Thorom Saruk Yabirak Liba Kudingmak Lairan Jamongbi Abinao Thagachari Thorom Saruk Yabirakpa Kudingmak Puhanana Thagachari Matangi Thorom Gidamak Mayambu Kaurang Nangaijari Sir Olaina Mayambu Ngaijari Thorom Puna Saruk Yaminasi Hoziki Oina Di Atemba Breka Matang Laujari Pumnang Pumukana Kurumzari Rilza Speech and Hearing Care Opposite Thawal District Hospital Khangbo Mapam asida lon thoktaba na tadaba leikha fajinba hariba laina singa siga mari leinana layengjari anoba technology gi khuchu kulai kaya suna leiraba mapam aman angang singa matam chana lon thoktaba wanga